Aige, resource person hangge, mi chu kai ze bam ge, mi sui sang lei, i mâ du tewchi mak lei. Acheu leu su du, heleu rau ze, peize tew heli helaube ziegene nangnui ne acheu ze kai dai bei lei. Kum 2012me kereu kechum ming kadua chu kai lei, kane i petau sia gu ne gu paper runne teleu lu ze i lang a lu kai lei. Aige resource person tew ra hangge bam dai dai ge mei ze ku bam lei, chu. Aige hangrum lei ze bam rau ma, hangrum keluage, du resource person tew da, da penui gua, kelua kat lui gu di dega, Rakang du bam, Catholic du bam, Baptist du bam, PCM du bam, hai kap ze bam bam ge, i resource person tew de lei. Chige du hang ze, ziemmena penui, ziemmena haina peirei, penui wang ze bam lei. Aige namai du, chipau gu sampui benai, nzuabi dei, chiga, nâu tâtewchibe pui, kacheube gene, resource person tew lau ze ku bi bi me chige wang ai lei. Aige namai du, anui aige Christian ne puime bam rabe tak, kacheube ze, sampui ram ze anui kat kang lei. Dage, chuna, anui pau ze, anui kiakeu ram ne anui tew lei. Kiakeube gene kuai, kuai ne ze explanation tew ze bam gu lei, ze neng ting mi ra lei. Aige raukeu gaibe gene, aige nei sa rabe leine raukeu kam dizai na, paper mi ne du sa ra ma ze, ta du ra pau ziegene explanation ne kie ze tew gu lei. Christian ne puime bam rabe tak, samdimchube. Samdimchube ge anui chuna pie da. Kedeirei ge, samkie kechum, mi haimena ne nchâlangbe lam lei. Chipau samkie ramme ze tinggîm, apuai, zai miki, heaven, mami and home, kacheu dai ze. Kedeireime ne mpuimi ze ngau na ze mâ hang châ kai mak leu su du, mi haimena ne mipui ze hunglang lei. Misuibe ge du, zai misui siabe ge du, mipui ze ningdau ze, kechîng kechipau chang leu su du, apuai ze kû gaibe ge mi lungwang chang de bam lei, zeube ze, aize bam de lei. Anui Christian hepuime gu teichu rabe leine ga aipau sampui ze lu ra hangge chang lei. Peibe ne lau dizai na, anui Christianme hepuime, anui â heleume mak ze hepuime chang dibe ziegene, aipau sampui ze lu ra hangge nang di de lei. A sambe ze, mipui kacheube ze pemi hunglangbe kau. Mpui nung â Christian hepui mâ kaketeibe pui kat, zai, mâ pe dage kehungbe du hungkangkeube du bam, mpeumi gu mak ka mpuimi â. Pau ziegene miname ne du, miki baume ne du, hepuime za pui ze bam lei. Mâ ketew leu su du, mira ta ze, ngiambe ze mira ta ze tat ti leu su du, pe pui du ningdau dai ze wang lei, ziemmena ge. Pau ziegene, mipui, anui hepuime, kacheube ze, pemi hungsang gu lei. I hepuime tew ra hangge, ngaulube ziegene, a sui de lei, anui acheu gai de lei. Heu. Anui hepuime tew ra hangsame ne ketew ra chu mpuimi be ndam mai se lau lei. Hena lung ra zai ne, mi ne mpung ra nang, mi ne hena hereu ze lungkeu ra nang, anui hangsame hepuime ramme acheu tew lei. Kane acheu mu lei, anui hepuime dage, mâ keta leine, hengeu tewbe du ngau gu lei, anui hepuime dage, zai ne, hepuime peireige ziemmename ne, kehungbe du bam kau lei, ngau ka'nggiabe du bam kau lei, pau ziegene, anui hepuime ze pemi hungsang gu lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Kedeireige samsabe ge mpuimi du â ngau ka'nnabe hangge lu tei ke lei. Kane pelingsing ze pie de si gai dege, mpuimi du mi haimena ne hu kam lei. Zai mpuimi du â mi haimena ne tinggeu zai nggia kam lei. Mâ tewbe leine ge mpuimi ne rai ra, ladies first, kacheu sui heu. Anui herua tatpat zai ne, mpuimi mi, mpeumi mi, tak tew ra hangge line tew me zai ne ladies first. Chuna ting â, gari city ram ge tat zai ne lei ze, gari kelambe pi bus, city bus ge, rai tap kaibe ge, zina tat kanrui bam ge kelambe pi, mpuimi kelambe pi mpeumi kai da. Ane mpuimi bam ne pui di ze, mpeumi bam nrua bam mei nune, mpuimi bam pui di zai nru mpeumi ne zuatu ze mpuimi bam hangge, chuna ting â mbia ze bam ting de lei. Miramme zat ne du, dage, anui mpuimi ze, miramme ne tingtieng ge, ngau na ze bam ne su du chuna rehei ting hang â, anui mpuimi su du, ziemmename ngau ka'nggiabe, mâ keta leine ge mpuimi hangge keraibe, pei gai ze bam lei. Mâ keta leine ge mpuimi hangge pedauibe pei gai ra lei, zai mpeumi ne, tewwangchang chî lakbe, mpuimi ne tewwangchang gai, zai mpeumi kuâ peu lakbe ge, mpuimi ne kiam gaibe peu gai bam kam ze lei. ’Mpuimi je hungme ziegene ’mpuimi kuâ lu gai ze, daulakbe, mi kihingbe ’nchui ge du, ’mpuimi kuâ ziegene peukeu gaibe ’nchui sam bam lei. Aipau ’nchui ramme gene pie gai dege ’mpuimi ze mâ hang chak kai mak bam leu se du, ’mpuimi tâtew du, ’mpeumi du suana tei kandibe ngaupat lei. Chipau ziegene anui hepuime dage tâtewchibe rezie chibe, hepeume tew ngam lakbe anui dage lamui lei. Chuna ting rehei a, chuna ting rehei da. Leu se du, rehei keraibe ting, Judame rehei ting, acheube ting ge, ’mpuimi du mâ hang se me lei. ’Mpuimi du, pe ki ria riamkeube ge ’mpuimi du, riam mai mak kau. Chuna anui Bible, ai, anui Bible gu, tingtie, Old Testament gu Bible ram anui tewkeube ge, ’mpuimi kacheube du lu tei mak ku lei. Patriarchal ne tei ze bam ting heu. Pe ki gu, pe ki gu heu ra leine, pe ki gu kebamme zat leine, ’mpuimi zi lu ra ma, ’mpeumi ne chi tei kam ze bam ting ge. Du, chigumbe ting ge, ’mpeumi ne tew kam ze bam de lei, acheu leu se du, chigumbe ting ge du, ’mpuimi ramme hezi dibe ramme misongga ze bam lei. ’Mpeumi ne tew wangchang chi lak tibe, perei dui lak tibe du, ’mpuimi ne dui gaibe ’nchui ram du bam lei. Zai, ’mpuimi ne kemeu, kemeu ’mpui du tew ze bam lei. Zai, ’mpuimi ne samram ’mpui du tew ze bam lei. Chipau pui ram ge chau lau dizai na, Deborale. Deborale ne, rehei keraibe ting ge Israelme, Judame rehei ting ge, Deborale ne, ’mpuimi peireige samram ze bamme pui hangge. Zai, herei tewbe ge, ’mpeumi ramme se siat noi. Barakbe, Barakbe du, herei tew ra hangge, herei tew ra hangge pechu chau nang tat tu lau, ze rang ai bei dege, Israelme Kanaanram gu heguang Hazor heu, heguang Hazor ge kaheguangme peu Jabinbe du herei tew ra hangge tat tu lau bei ge Jabinbe tat hing kau, pe kame ne, tat hing ze Deborale ne ngua tat lei. Heu, Deborale ne ngua tat kai de lei. Zai, chi tatbe ge, Barakbe wangchang mak gene, ’nchumie ze wangchang mak gene, hangkapui Jael-le, Jael-le ne, Jabin gu hereimui teibe peu, Siserabe pei ze, Siserabe ze pa ne tewchat lu de lei. Chize du pa kekiambe ne, kekiambe gene pa teiwang lu ze tewchat lu kau. Jael-le ki a, kemei meli reibe ki zat kau, zina kedi gu ma, heguang ma, pa ze mâ du mak kau, kane, pa ze kemei meli reibe ki chang, pui chang ze bambe ki zat chang ze bambe ziegene, ketingki mai lang ze ra gai lu ze bambe ge, Jael-le ze bam bam lei. Dadege chi Siserabe ze, pechume ramme ne, peteureime ne, ’nsa wang bei dege, pe gu kuntingriak ramme kerua leine sa bai kam a lu ze, chi pa zu kat pa ngau de lei. Dadege Jael-le ne, Jael-le ne ngau lu ze, a pau gau, a lia gu lau, a ki ge sau lu lau, acheu lei. Acheu bei dadege, Jael-le ze, chi Siserabe ze wang ai de lei. Wang ai lu ze, chige gu kai dege, i herei sang de lei, ze acheu bei be luage, pa ne hedui teleu zun a lu ze, Siserabe du hedui sak ra pei bei de lei. Hedui sak ra pei gai bei ze, paîdim nambe ki lungbe pi ne pechu, sau ze ’ntak ra hangge chau, nang aige nang sau ’ntak gu lau, nang lei kesang lei, sau ze ’ntak kai le lau, bei ze sau ze ’ntak kai di lei. Kane chize, penui teureime lei. Dadege pa ne sau ze ’ntak ra pei zun pa tew sak ra teleu zun a lu sau ze ’ntak ra hangge pei gai da, pa zei da. Chipau lua ne, Jael-le ne, pe gu ketimki limbe, tripal limbe gu ’ntung, ’ntung tei lu pat ze chipau ’ntung zene, pe pei gene, giapela pet ze, pe dei kang gia keu ze, din pe pei tew tesui pri ni de lei. Dadege, Jael-le ze, Siserabe, herei ge duilakbe, meramme herei duilakbe peu ze, pa ne hereimi teibe peu ze, ’mpuimi Jael-le ne tewchat kai bei de lei. Tewchat kai bei ze, tewchat kai lu ze Barak pa wang ze pie zang pie ze hezeu gai lu ze ta lei. Apau ziegene chipau Jael-le du ze Bible gene, heroine of Bible ze ku lei, zangpui du. Bible ge pa ze heroine pui de lei, puimi ruage heu, chi Jael-le ze. A chigum lei, namai ’mpeumi ne tewkau lakbe, ’mpeumi ne tew wangchang lakbe ramme ge, pe kuâ yibe, pa nieu tewbe, pa kekiambe gene, peteureime ze, penui teureime ze, tatcha ra za pa tew lu ze tai lei. Aige, chigum ze rehei keraibe ting gu du, aigum ze, ’mpuimi ze mâ hangge sei ga mak ze bam leu se du, Hera ne kelangpat kai ’ndibe, chigumbe kau pui du za, chigumbe kau za, ’mpuimi ze du, ’mpeumi sua yi ze tatcha ze bam lei, anui ziemme samrang lei rangme. ’Mpuimi â kuba kupat dega, ’mpeumi ’ngin di leu se du ’mpuimi â kupat mak kupat dega, peteurei chi gu lei, ze anui ziemme samrang lei, anui kau sa kau sui heu. Hangkatpeu ki rasam lei anui seu da. Hera di tapui de wang, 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 wang dadege, pe napeu ze, hegei gai lu ze wang da, nang acheu ma, ke tew gu, ai lu ga pa wang ze, ui, kesingpeireime pa chu da. Kesingpeireime chu da dega, Hera di ze wangchu da, wangchu da ga mâ tew sua ra ga di ze, chau wang mui run da, a kipeu za ’nsing ma hangchu da ga, pe nâu ne pat ze, ’nrei mui, pe napeu kereu kereu lau de le, chi kereube tei lu pat ze pe nâu ne, pe pu, chau gu ze, Hera di tewcha kai lu ze, ai, pau me gau, pau le peu ne, ai, Hera di tewcha kai la lei, wang pie, wang lau pie, wang lau ze, pe napeu ngeu tew, pe napeu ze tew ’ntie de na pa ne. ’Mpuimi mâ ning chi ba cheu da. ’Mpuimi ku mâ aigum kau lei. Dage, namai, hepuime ramme, anui, namai, anui hesuate hang dai rabe ge, ’nggumbe ’nchui ge ne anui tâtew wang ra mei, kacheube ze. Namai aige, Zion le ne, kekiambe sam gene, karenuabe sam gene, teleu zun, a lu ze penui teureime ze, ’mpeumi tew wangchang labe ze pa ne tewchat kai bei de lei, kacheube ze, aigene anui ngau de lei. Aize samramme gu leusi medai gu kat gene, kiakeu gai dezaine, zai, Zion le ze tuaibe sam, mengeu gu kat gene anui kiakeu dezaine, a zang chi gu ze anui ngau gu de lei. Samramme leusi gu, medai gu kat gene kiakeu, zaine mengeu gu kat gene kiakeu gai dezaine, ai, Zion le ze tuaibe rasam, aige anui ngau gu de lei. Aige pechu ze, pa ze Canaanite ’mpui lei, paupui ze, dage pechu tuaibe ze aigene anui ngau gu de lei. Zai ’mpeumi ramme dage pe pum ranchibe, pe pum ranchibe ranchi zai samramme ge pe peitewbe gu rezie lamui lei. Kane hepuime dage sam karenuabe gene, ’mpeumi ramme pe pum ranchibe ranchi zai samrambe ge pe peitewbe gu rezie ze ngam le duibe ranchi lamui lei, ranchi lamui lei ze aige cheu lei. ’Mpeumi ramme penui gu pumchi ne, penui ranchi ze bam leu su du, samrambe pe peitei ze bam leu su du, ’mpuimi, pe peitewbe gu rezie ze ngam le duibe lamui lei, kacheube zai ge rau ga lei, ’mpuimi â karenuabe, kechei lui tewbe gene, chi hepumchi gu ranchi ze du suana, ’mpuimi gu karenuabe ngeu tewbe gu gene, penui rei ze ngam le dui lei, kacheube zai aige anui ngau de lei. Dage namai anui du, Christian anui hepuime anui chang ze bamme ge, anui hepuime chang lu ze, anui lungchei ra ga lei. Anui ne kibe ’mpui ge sap lu ze anui ne tâtew di zai na, anui du mâ keta leine ge, tewchi dui kam lei. ’Mpeumi tew wangchang lakbe du anui du tew dui lei, kacheube ze, aige anui rau gaibe bam lei. Pau ziegene anui hepuime ramme leine du, mi lungchei ze, ’ngkum teru tew kai lu ze anui bam mak chai kane, anui mi lung di ze, anui bam ra Christian hepui anui chang lu gum ze anui tew ra de lei. Page kena ge, Christian hepuime. Chaume ze Christian hepuime lau. Chaume ze Christian hepuime lau. Anui ne kechibe ge Christian hepui ma, Christian kelak ge bambe kau. Hepuime leine du Christian hepuime de lei, ze acheu ra ’nnum gai de lei. Eu le, tau de lei, eu lei, kesang de lei. Christian kelak ge hepuime leine ze Christian hepuime de lei. Kane miramme ne anui je Christian hepuime hangge ngaupat kai mei? Aize du eu lei, anui du Christian hepuime hangge penui ne ngaupat kai lei. Heraki tat, ’ndui ra tat, hera mai ge hera chai ki ge, hegi ne zua mak, acheu beibe ziegene Christian hepuime hangge ngaupat kai de lei. Kane pelingsing, pelingsing ze anui telung hezeu gaibe luage, anui je Christian hepuime hang ngaupat kai mei? Zai anui runne anui je hezeu pie gaibe luage, anui Christian hepuime telung ge la mei? Chuna, anui mi karunne anui hezeu ra da. Kilung kangge anui kebambe ge, Heraki tatbe lua, Hera du ning bau wang la, Heraki du ning so. Kane hela gu anui ning ra. Heraki kelung ge i ngkau tew ni mei. Heraki kelung ge i ngkau tew lei ze rasam sa gu lua ge i sa gai ni mei. Rasam i sa gaibe lua ge, cheu ra, cheu ra, cheu ra, cheu ra. Anui rasam sa gai nibe. Hela zu pa dai zene, a telung ge ndaigum ze i la mei. Chize anui ngka ning ge. Ziemmena ka rasam sabe pui ne, anui du rangme ge, Timothy keraibe peruak 4 gu 16 ge, ketew lei rang se. Anui miramme du mâ ketei ra, miram du mâ yibe rang ra hangge, a lui lung, i ndaigum kau mei be achu chî rai ra nang kau heu. Achu chî rai ma i tew lube ngga ze, i miram du ketei ra hangge hung kau. Pau ziegene i, chuna ting a, rasam sa ra hangge kai mei, a gumbe kai mei zene, i ngau ra sang ta di di lei. Tew di ze, i le a deu zie tew nei ra sui. A deu zie tew nei le ga, lung kahereu sui. Ai i, tew gai lakbe za, i sa gai lube ze, i, a sam za, i tat pa dai ne, i tewpui ra i nang me. I acheu sa ni da ze, i tewpui nang dabe ziegene zina sam lei keta kedau, sam sam sui heu. Herasam a chau sa chi lak ta ra lau. Bible kia lu da ze sa chi di kam lei. Nrung zu du sa chi du lei, hap zu du sa chi du lei. Kane, a telung benai a sam sa zan zuame zuam mak mei be ze i pie ra nang di sui. Pau ziegene, namai, achu pie gaibe lua, mi karunne achu hezeu gaibe lua ge, i Christian hepui ge la mei, Christian hepui telung ge, i sap ze la mei, a lui lung, a tatew, a sam sa, a telung ndaibe nchui ge i la mei, chize chî rai ra nang di kau achu. I chi chî mak ge, achu chî mak ge, meram du ne ketei bam ra, nui achu gu tew lei che ze, chipau mak ka lei pa chi che bam kum, a gum kum na, ketei rua le. Cheu sing de le. A kilung kang a nam ramme zau ne sak sak, ku tim ne ge pe ze, tim tung pe ze, sara ga bam ze, meramme du, hezau sak ta lau, hezau sak ta lau cheube ra. Hi, pe na zau ne, zau ne sia ra kam ze, nam ram nau kak tei ze, nui cheu sing na, cheu mei cheu ra. Kakai. I mâ kane wa kakai nui. Acheu sing kau. Pau ziegene, Timothy ka rasam sa pui ne sabe ge, Timothy keraibe peruak 4 gu, pedum 16 ge rang sui. Nang meramme du mâ ketei ra dezaine nting lau, acheu kau sui. Aga, anui zena nting ra keting lei, kacheube ze. A karunne a lui lung, a sam sa, i Christian hepui ge i la ku mei, i ga ku mei. I meram du tiachibe pui, meram nsa i sa nsiachibe pui. Chang di zaine, ndaigum ze i meram du ketei chi ra la. Pau mak ka du pa cheu bam ku, pau mak ka du pa cheu bam ku me. A mera, acheu sing sui meramme achu heu, ba pau ziegene. I ze ntia rai ra nang di lei. Chine ra kang ramme anui du cheu cheu sui. Nki bia ra lau, nki bia ra, rasam pau kedau la sui la sui, anui sui, zi chau ta lau. Mi ta le. Heraki tat kai beibe ne, ndui ra tat kai beibe ne, bunmai ge rai, chaiki tat mak ze, bunmai ge bam mai beibe ne, i Christian pui chang lei, kacheube na, chang ku mak lei, cheube ze anui chi ge nui. Christian hepuime, ndaigum ze anui bam ra meibe ze, Bible gene anui du tei ge kam me lei. Pau ziegene, anui aize ning chi ge lei. Aize anui ning chi mak chi zena anui Christian tewbe ze peruang ga de lei. Christian hepuime peruang ga kau de lei. Aize anui ning chi sing ra lei. Herasam a kilung heraki ge gut zai na, herasam sa ze, hap ze, dam ze, bam le su du, hela zua pa dai ze, a sam sa, a kanghiam ruage i kebambe, a tatew, a telung, a paî ni i kaibe lui lung tak, a kezei ge ga di zai na, i herasam sa gaibe ze peruang ga de lei. Chizene nang chipau ze nang tew ra hangge, nang ting lau, ze aige Timothy gene anui du rang lei. Pau ziegene anui aize nting ke lei. Anui luilung ze nting ke lei, chibe zaine, anui Christian hepuime bambe luilung tak ge anui zua gut kai lu ze, anui rakiangname, hepui kezei ge anui lung ra anui tew de lei. Christian hepuime pa telung ge pie gai dezaine, pe kang ge telung tak kibe ramme, raw gaibe pe dage bam gu lei. Ke number 1. Hengeutewbe. Hengeutewbe. Anui dage hengeutewbe la mi ga mei. Anui napeu du hengeutew lei ze kenu ka sa gu ge sa ta kam na. Anui napeu du hengeutew ra hangge. Hengeutewbe gene mâ kibe ngaube ze ngkau lau, ndaibe nchui la lau. Esther le, Esther le, pa kechei lui tewbe, pa hengeutewbe, pa lui lungkibe ziegene, heguangpui chang ra ne tew chang lu da. Vasti le, hekuâpeu makbe ziegene, pe gu heguang bam ra gene pechu lu tuan ni da. Zaine, Esther le kechei lui tewbe, hengeutewbe ziegene, pezatme chai kam de rabe mai ge, Esther ne pezatme je nripat kai da. Ngkaube ne ngau lau, hengeutewbe gene ngau de lei. Anumai, anui Christian hepuime ram ze, aigum ze, anui pi ze, anui heli ra de lei, kacheube ze, anui chi ra de lei. Desutchibe, number kena ge, desutchibe. Hangkatpeu ne mi ketau gum ze, ma, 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 ai lo ge, anui ze, hau seine, merai kedip, merai kedip pui, ai lu ze, kesut kai lu ze, sam hegei ga, pe ne, sa gai dibe lua, pechu tew hegei kam, ai dibe lua ge ze, chize, anui ze, kesutchibe kau anui chang de lei. Ma, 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 wang ga, nang kesang ma, i lu cheko, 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 zena, anui kesutchibe pui mak de lei. Zene, pa nai insam da. I du chipau lu ge kam di zena, heu. Pau ziegene, anui kesutchime anui chang ra de lei. Mi gene, mipui gene, ningchua me zang ne cheu de, zang ne cheu de, zang ne cheu de, ze cheu dibe lua ge, wa, za ra mak le, pat tew dai di zena, i kesutchibe pui mak a. Kane a lung gene i ga di zena, i kesutchibe pui de lei. Chize, Hera mi ngaube kanzei de lei. Christian hepui kezei de lei. Heguâ hezeu tewbe. Heguâ hezeu tewbe lei ze, kat-kat tu anui heguâ hezeu tew ra. Kat-kat tu anui heleu rau ra, anui ziemme sie ge heu. Heleu raube heguâ hezeu tewbe du anui dage bam ma lei. Kane chuna ting a heguâ hezeu tewbe du ga di lei, anui dage heguâ hezeu tewbe du ga di ze mi hang ngau la ra gum da ga, sa ra ga, kelo ketie ze, tat di di lei da ga, chize heguâ hezeu tewbe ga di zai na, anui Christian hepuime, kebam tak ge tam lei, kacheube ze anui chi ra lei. Lechibe, medai ge, lechibe, lechibe ge, seilang ge, pa rimba ge, anui Christianme gu gene lechibe, sa ra di zai na, sa ra ga ze, la da, Jisu Khrista ne pa, kele, pa kahereube de ze, pepeu ne rang gaibe ta ze tew ra hangge, pa seine le ze, ning ge pechu tewchu gai, ya gai da, chize kat ta, chize Hera lam ge pi da, kedeirei lam gu ge pi ge, anui pie zene lechibe, puimi. Pe dage bam sing ra nang da, Christian pa hepui chang di zai na. Pe napeu zau sak meneu lu, wang de zai ne. Pe napeu zau sak meneu lu, ze wang luage. Keng, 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 keng ze pechu anui kiam mak ra lei. Heu. Miname du, minapeu du, tewsak meneu lu ze wang luage anui kiam mak ra lei. Kane, tewsak meneu lu wang lua, tak tu pei gaibe, tak tu pang gaibe. Zai pechu pî pechu beluak ze, dui nzu ze teleu kam, mai lu ze tewsak ra teleu kam lu nzei zu ne ge. Heu. Tingchua chu dai dezaine, mâ yibe ketei nei na ketei lau. Kau heu. Kane chi tewchi makbe pui. I gumbe kau. Pesut chi lakbe pui, perai duibe pui a, meneu lu ze wang luage ze, saraga ze kekeng ai bi de ga, tadu, ze bi ta lei, heu, a chi sau ta se, a ka ne a ta da sui, i ne mâ ning chi mak sui hung ga na pe su ka keli da, meramme ta mak kau chi ze, mi ta lei, sau ta lau, a ta lei. Hega, kane pa ne le chi di zai na, chi, pa menteu sang ne lu ze wang ga pechu teleu zun ai lu ze, tingchua, pa nsang hang, tewsak ta di zaine, anui mâ rang ra. Mi hangkatpeu ki, hangkatpui ki, pe napeu meneu chi sang meneu lu wang zaine, gei, gei pechu ze beu nrui, pechu ze kepei nrui, keli, acheu kan sui lei. Dadege chipau pui ze mpuimi hangkat yibe kau lei. A zangpui ne, pechu acheu keli, keli, keli dege, pe napeu ze mai kat da. Tat tu lau bi meneu lu wang dai lu, tat tu lau bi nang tat mak, tat tu lau bi nang tat mak, ketew gu mpuimi lau. Ze pechu cheube luage, nang ne tat tu lau bi ne i tat ku lei, kane, nang kere, na i nang chu teleu mak ka, mi nang chu teleu ku ka di da. I nang chu teleu zun na de, tingchu ne ya tat ku lei. Acheu lu ze, pechu teleu zun, ai lu ze, kai de lei, tew nzei kam, tew nzei zun de lei. Tingchu chu, dadege, pa ze, chau, pe napeu ne, chau, nang tat tu ma, nkilang tat tu. Daze ai kilung ge ni, ai kilung ge, nang ne gunglangbe kerua ning a ka pa lau, ne nang mai tat tu lau, acheu de lei. Acheu dadege, chi mpuimi ze, ei, nang ne tat tu lau, bi ze ne i tat ra de lei, ze, acheu kai luage, pa ne chau nang tat tu, nang gu kerua wang gu hungmangbe lam e chi tei lau, ze acheu ge, acheu gai be luage, chi ’mpuimi zene, hei, ya ne ki kelung ge a gu kerua hunglang da, keda ba mâ du ba de lei, ya nang chu hunglang da ze, ya nang chu tew lube tat ra de lei, ze, pechu wang ze, pa mai beibe luage, pe napeu hap ti de lei. Ga pe napeu ze hap lu hap ti ze penai da, penai hangna ze, penai suisia ze kat-kat tu pa mai lu ze, kat-kat tu kelunbe ti gai lu ze, penai ki class ze tesi ze lung di lei ze cheu lei. Achigum ze namai anui Christian kelak tu, anui napeume aigum ze wang luage, anui du teleu ra de lei. Anui kilung kang ze, anui nam du anui teleu lei. Ge, anui mi napeume tew sam leu lu ze wang ge, penui kakeleube luage keleu ’mpang mai bi de ga, michu keli e bei ze, acheu ze tai de lei. Pau ziegene, anui dage liechibe nang sing lei. Liechibe kau ’mpuimi dage, mâ kibe, hingnam kibe, Hera gu hingnam kibe du ngau gu lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Zai kehungbe ka'nggiabe, anui dage kehungbe ka'nggiabe bam sing ra lei. Anui dage kehungbe ka'nggiabe bam mi zai na, ning napeu mei, ning na mei, ning kanghiame mei, ning kanghiame name mei, mi dage ’ngkau wang ze bam luage, nang bam gim lak ze ning paî ri za lu ze nang tat tu lei. Mâ ga kareube dau luage. Kane anui dage chuna ’ndam dei, zangki ze bi ze, o, chuna. Ze ’ndam dei, mi gu ka'nchakbe runne anui ning ai lu ze. Michu te runne hung ai lu ze, miramme du anui hung mak lei. Kane Bible gene rang ba, ningchu hung hung ze, miramme du nang hung lau, ning ram nam du hung lau, kacheu lei. Pau ziegene, anui dage ndaigum mi su du, kehungbe benai ka'nggiabe anui dage bam ra nang sing lei ze anui chi ra de lei. Zai number seruk ge, miramme je tiakbe, miramme je tiak makbe, Christian hepuime bam rabe tak za, miramme je tiak mak ra. Miramme na mera sam ze sangsiame ra. Miramme ne pe dage mi ga mâ ga samsiabe, miramme je tiakbe samsa gai ze bam zai lu du, pe dagene kiam ga kam gai de ra. Chipau pui lu ze, Christianme hepuime, pa bamme tak ze pa kezei de lei, ze kacheu gu lei. Kane, chuna ting anui hepuime ramme, hepuime mela le kie da ga, mela kiebe ne, mela kiebe ne, ze, mâ du, kesut ta ze miramme du du tiak kete, tiak kete, miramme na du du sangsia kete ba ze, aigum ze bam lei da ga, chigum ze bam ziegene, heleume ram nai, heram ram ne leu tew la ze. Leume nai ram ram ne, heleu tew ze, pekie ga lei, a sui lei, leusia lei, leusia, a sui lei. Ture, ture mei, a lu ze, kirei ki kang lu ta keu dai lak, dau dai lak de lei, michu kesa ne. Mi ning tau lak lei la sui he. Nang mi hang telok pei bi mei, la sui. Pui nung ram ne sam kie kie di lau lei. Sam kie di ze na gu me lu tew tai lau lei. A sui, kirei ki kang lu ta keu dau lak ka, pi lu pi hing da michu tew ra gum ta da, sui. A penui hang, ’ntau herua lu ze anui lei che sui, ’nchuk sang lei, ’nchuk sang lei lu, ’ntau herua da ga, zena du tam siak ze tu da ga, ’ntau herua lu ze, pa ta da le ’ntau mui de ra ka kau le, anui zena du diak du. Chine, heleu du ’nta, mâ, heleu du ’mpuak kezei ze, ’mpuak kezei ze, ’mpuak ka ku le. A ga ’nghang telok pei bi mei, ze kau ’nghang rangkâng pei bi mei, ze kau sui. A ga chigum lei, anui du miramme du tiang mak ke lei. Christian hepui changme luigum ze, anui du miramme du tiang mak lei. Chi di, chi du ze, miramme ne ning suage mi du ge tiak kai bam za, ning dagene ga gai de, chize nang Christian hepuime kebam tak de lei, chize ze anui chi ra de lei. Kelu tew makbe kau, kelu tew makbe kau, anui chang kei. Kelu tew ba, kelu tew ba i mak kau, kelu tew ba sam paube du, ’nzua da sam pau kan, sam paube, miramme du, zang chu da. Pa ne sa da, ga sa pe nia, lu sa da, nang a liang pia, tew ri da. Aigum ze, sam kelu tewbe lei ze i mak sui. Anui hepuime ramme sam du kelu tew chi lei nui. Bau, bau, wang herua lu ze, ai, chi chu kau, chu kau nang Tingwang ne chi sam nai. Kelu tew na, pa ya tew mak ku run tau la ni. Chize, anui kelu tewbe za, anui Christian hepuime kezei mak lei. Christian hepuime kebam tak mak lei. Kane anui a mi gene sia ze bam zai lu i ra hangge anui a tew ’ntia ra pui, anui a tew ’nzei ga ra pui lei, kacheube ze, anui mi karunne anui chi ke lei. Chipau kau du ze Christian hepuime anui acheu ra de lei. Chikau du ze anui chi, Christian hepui lei, kacheube ze pe dagene anui ngaupat ku lei, anui chipat ku lei. Kane anui anui dage, chigumbe ga ze, anui kelu tewbe kat-kat peireige, anui kelu tewbe anui dage kie lei. Chize namai ne seu ze anui heli hangge anui tew kei, tew tewme bam zai. Pela kie mak kau. Pela kie mak kau, kacheube ge, anui melat ze kie mak sing ba da. Pela kiebe kau. Alia ta kai da mai, alia ta kai da mai, anui sam lu kum ram ge lei ngau la ze, pela kie pui du ngau bam ra sa, wi, tingkum ma hang bam di di lei di kau, he. Ane, pela kie pui du ngau bam ra sa, kechang kang ge, chang ku ku bam ge bam di be lei le, cheu ku sui. Aga chine, hangkatpeu ki ma rasam ge anui seu lei. Tingchu su bam ne keng, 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 ma dang, ma dang, dang, pe nang du niam, pe peu du, pe napeu du niam, ma cheu dang, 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 ge. Pe napeu ze ngua lung hereu kesang di, dadege, doctor sua ge salia di lei. Doctor sua salia be, dage acheu tai lei, da ze, dage me tak tu ramme chi ta de lei, ze acheu be luage. Doctor ne a talam nguang lau, ze bi lei. Talam nguang lau, dadege, pe napeu ne, kei, nang lei ze ngkum ma i mak ka ze, ama doctor tai ang su ngua da, ze, ngua lu tat ze lei. Ngua lu tat dadege, doctor tai nguang ai dadege, tewsau, cheu cheu ze, bam i mak ka, bam kie lau, o. Nang dage kanraba a gum da. Daze chau i, nang hereu nang hangge mâ du hereu nang mai kane ning hangge, mâ kedabe nang makbe hera ne tew gaibe, hereu i nangbe lamui, daze nang ai hereu tew ze ning i du de lei, ze cheu bei de lei. Dadege, doctor ne, chau, tingchu chu kap zaine, nangnui ge mui mu, hedui mum nui, cheu lei. Nangnui ge hedui mum nui. Ne nang tak tewbe lu runne hedui mum sau ra. Nang zeibe lu runne hedui mum sau ra. Cheu lei. Nang aize nang keu chum, nang hedui mum mai dezaine, nang kanrabe i du lei, ze doctor ne cheu bei lei. Daga, ze, pe napeu ne, sui sang da, ze ngua lu wang de lei. Ngua lu pe ki wang da daga chi pe nâu ze, tingchu tuak chu ge hedui mum da. Tak tew da, ba runne hedui mum sau ai. Tak tew kam, a dai lu ge hedui mum dai na. A daga chi keu chum, acheu mum hang da, a zang pui ze, pa, pe ze, tew tew di ze he, chiga pelat kie ta di lei. Ga aigum lei. Anui puimi melat kiebe lei ze he. Melat kiebe gene hekei merabe lei ze hekei, peu merabe lei ze peu, mi lei keteulie merabe lei, mi lei keteulie. Acheu ta sui he, pau ziegene, melat kiebe ze du, i mak ku lei, kacheube ze, anui chi rabe lei. Zane melat kiebe kau, chigumbe kau za, samrekum lei si ge anui ngau lei, samrekum lei si ge, pelat kiebe kau, pelat kie makbe kau a, pa keringbe pe ka runne pechu rei chi lei, kacheu kau heu. Samrekum gu, samrekum gu kereu kechum gu, kechum ge runne ze ai de la. Aige, anui karunne, anui du rei chi lu ze, mi mui ze, anui keta kedau, sam mpat mak ze, anui melat kie mak ze, kane, melat kie ra na leu tew du. Sianei bi na leu tew du, sianei bi na mâ pa kerieme pat du. Heu, gu mâ pa kerie, mâ pa bung ramme ma ze bam, chize anui hangge ki de lei dage, melat kiebe zu du, sia sang ku lei, kacheube ze anui chi ra de lei chine, pelat kie mak Christian ne pui a, pelat kie makbe kau chang ra lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Zai mâ ningchibe, mâ ningchibe kau, anui Christian ne pui mâ mâ du ningchi ra nang lei. Mi mâ ning du i ra nang lei. Mi napeume, mi name, mi ki ge bam ti mi chai, penui sui sang ze bam ra, mi ki kilung du, ngkau ngkau kau mei ze chiam pa ra du, anui pui mi dage sam lam mi lei. Mi ki tai mâ pa ramme gai guai, mi name ramme penui kang, mi kang ramme penui nam, mi name kang ramme tiki wang ze, bam ti mi chai ra hang du, pe name hangge du tew ai chi dui ma, mpuimi a tew ai chi dui lei. He, pe name lung ti mi chai ra hang du tew ai chi dui lei. Pau ziegene, mâ ningchi ra, mpuimi a mâ ningchi ra lei. Zai mâ ningchibe kau mpuimi a, pe napeu mâ hangge tatpat ze, meeting ruage wang ra mei, zai du, mâ ibe ketei gu lei. Chau, ningnui hai ruage samsa dezaine, aigum aigum de kanzeibe ne ningnui samsa ra nui, ze ketei gu lei. Kane hangkapui, mâ ningchi makbe pui lau da, anui gum ku lau da. Pe napeu meeting tew a ta ka, Christmas hangge meeting tew a ta ka, dege. Pe nâu ze cheu lei kau. Anai ki a, zina hangchum lu ne, Christmas ha, meram ki chang na pei ne, anai ki le chang na pei. Ai, meram ki hang ni hang suru bam ki chang na pei, anai ki hangchum lu ne, lu na ki chang na pei. A, tau menui, zina riak riak kene, ra pei rang ge rang nui. Lei kau sui. Cheu bei dega, Kena pe za chi tungsing lu ze tat ta, meeting ge. Tat ta da de ga meeting ruage pa chi ze sap chu lu ze sai lei sui. Sai be gam ram ze anui ha ta da, mâ ningchî makbe peu. Ga, anui a Zeme sia, hingyi keu ze, kelak yime ne, penui ha peipen kie gai bei ze, kelak siamme tew gai ra sak ra, sak, pa tingkum wang ze, hemei tew gai ra ngau lang mei, penui lungwangchang ze tak tew gai ra ngau lang me lei ze, hengî hega keube ge Christmas Tingwang gene, mi lungwangchang ze tewsak kaime lei bam sui heu. Chigum ram hangge chige anui Zeme sie ge lei acheu ze tew kume, haimena ra ha tewpat ze heu. Kane chi ’mpuimi pa mâ ningchî makbe ze, pe napeu du ketut kai bei de ga, pe napeu ze wang ze meeting ruage sai ne ga, pechu du ze, haimena ne tung riau di de lei. Nang a gumba pe sie mak ke lei. ’Ndaigum ze, anai ram kelua a gum lui na sapchi ra lau. Daze aiza anui tew dau lak de lei, ze, pe ram keluame hepeume leine ne pechu ze tung di de lei. Chi chau ta ze, ’mpuimi mâ ningchî mak pui ta kau de lei, chize. Heu, aipau ziegene, mâ keta leine ge, anui ’mpuimi mâ ningchî ra. Mâ keta leine ge, mâ yi ra hangge anui ge, sia ra ba anui le ningchîme heu. ’Nsam ne ’ndam kam. Aipau lu pui na ki gu nu mak ka, ’nchai kum sang za, ba, ya kechîngme kane mak ku de. Heu. Chai mai, ta pe de ga, pau lu pui mak ka ’nchai ki mâ ’nchai tam sang za, tu pak kai bi de. Chai mai, ta pe da ya pa, pau lu pui, na ki gu gi te rui sa, kum tam pia ze. Kum tam pia ze, de dege. Ai, kechîngme tu pak kai bi de. Sam teleu kang, kechîngme lei lu, tu pak kai bi lei lu. Heu, acheu ze, anui Zeme ’mpui nung ramme, mâ ningchî ku ramme, penui mâ ning ku ramme gum ramme. Achigum ze anui du, mâ yibe tew ra hangge, anui kilung kangge, anui name dage, anui ram name dage, mâ yibe tew wang gai ra hangge, anui du a gumme mâ ning yibe ram ze, anui du tew gai chi dui lei, kacheube ze, acheu ze sa de lei. Dage, namai anui du, anui Christian Hera gu ningching anui a ngau lume bau lei. Miramme gu a ga su tew ra, miramme peireige ta mâ kesiabe tew gai ra, miramme peireige, kesia ketut kai ra, anui gu ni, anui dage ningching ngaube mak lei. Kane Hera ne anui gu, anui du ningching kibe, mâ ningchibe anui du pei sa, mâ kibe tew ra hangge, Hera ne anui du pei de lei. Pau ziegene, anui ningching yibe ngau lube ze, yibe ge anui pei ka tew gai ra hangge, anui ning ke lei, kacheube ze, aize rang ai de lei. Zai, kehung kanre, chua duai makbe, chua, Numbers pui gu, ngai ni da, chua ze duai makbe. Miramme du chua mak ra, duai mak ra. Chua chua ku da, anui duai duai ku da. Hello, yang ka la song bam la sui. Hello, za nang kau la. Ya kau chi la le. Chua kau sui de he. Di lau, nia, la song bam ai lu, wi me kau di la le le. Chua de. Aigumbe, anui dage kechuabe, keduaibe ramme, anui dage misongga ze bam lei. Mi mâ yibe lu ni ziegene mi kang lu lei de duai lei. Heu, aigum ze bam lei. Kane, mâ yibe tew ra hangge, heu, duai du, duai du. Yibe tew rabe ’nchui hangge, azang acheu ai di zai na, sai ai du da ze, tew'nring ra hangge du i, aia, petau makbe leu su sa ra nang dabe ’nchui a sa du, sa du. Exodus gu number 1 gu petum 15 ge. Mosiabe du tei baibe gu ge aize la de lei. Pharaobe ne, Hebraime ne anui ram ze nam, pung, bang pung di ze tau de lei. Daze Hebraime, penui na lungkeube ramme, ’mpeumi lungkeube leine du, tewchakam ra hangge, hingde pei di sui heu. Tew gai beibe luage, chi Hebrai ’mpui kena, Sifra le benai Pua le, Sifra le nai Pua le ne, hena lungbe mi tew ze bam lei penai ne heu. Penai ne, hena ngua lungbe pui tew bam lei, nai ka gu ge asa tew lau da. Chigumbe pui tew bam lei. Dadege, azang kena ze, hena lungbe teleu dadege, ’mpeu, ai, ’ngkim ne teleu kam, teleu kam, teleu kam, teleu kam. Ai dadege, Herodbe ze, ketew ri lau, penai gu kuwang ai de lei. Ketew ri lau. Ningnai hena lungbe ge, ketua rangme pa mak mei be. Ai, anui a chi mak ku du. Hebrai ’mpui ramme, penui pum sai da ga, penui ranchi da ga, hena lung rangge wang, keteleu ra wang lau lu, wang mak ne, lung teleu kam lu. Teibe, teibe, anui chi mak gu. Dega, Mosiabe du lungkeu ai lu dadege, Sifrale benai Puale ne, Mosiabe du ze teibe lu ze, penui ne teibe lu ze, teibe ai de lei, hebe ge tuai de lei, sakam na ka bra sa ma, na se gu de la ze. Chi Puale benai Sifrale ze, Pharaobe ne ku gai ze bam lu ge, penai lei ze tuai de lei. Kane ziemmena keringbe tew ring ai rabe ziegene penai chi a tuai ku lei, heu. Aigumbe gu a, dau lei. Nangnui du mâ kibe nchui ge tew rabe nchui na, ai tew na sia zu du da, acheu mak kana tew dau la ka di ze na, tew lau. Heu, aipau ziegene, mâ keta leine ge, anui dage kesiabe gu kechua keduaibe, chi anui dage bam di zai na, i ra mak lei kane, kechai kering gene nri pa kai rabe mai zai na, duaibe du dau bi lei, chuabe du dau bi lei. Aize du, keraibe ting ge tew tat tibe kau lei, kacheube zai ne chi ra lei. Zai ne kereu kat ge, kehung kanre tew makbe, kehung kanre tew makbe ge, anui ne Bible ge kia seu bambe, chine seunabe ze sa lei, Genesis 25 gu 27 ge. Genesis 25 gu 27 ge, Isaakbe benai Jakobbe rasang, Isaakbe benai Rebekale rasang ge anui seu de lei. So, Esaube benai Jakobbe he, Esaube benai Jakobbe du lungkeube ge, pe dage kehung kanre tewbe bam di de lei. Pe dage hung kamekiebe ze Jakobbe ze hung di de lei. Esaube ze chîngme peu ze sau ni de lei. Pau ziegene Esaube kechîngme peu ze, pe gu kechîngme gu hingna lu rabe ze, Jakobbe ne lu ni lei. Heu. Achi ze ’ngkau tewbe ne lau, kehung kanre tewbe gene de lei. Kehung kanre tewbe gene pa ze besi kena hang dai ze, Jakobbe benai Esaube herei tew bam lei. Penui dage, Jakobbe lei pe cha pe na kie da, Esaube lei ze pe cha pe na kie da, heram ze, penai ze, dasa ze hang dage penui ze, hetew herei chang ze bam ramme chang di de lei. Aga, eu lei ibe ’nchui du lamui, ibe keta leine ge i lamui, Rebekale du ibe kau da kane, pe dage kehung kanre tewbe bam di de lei, pau ziegene, Esaube ne kechîngme gu hingnam lu rabe ze, pe pui ne teleu zun ne ge ze, Jakobbe ne, pe peu gu hingnam ze lu ni de lei. Aga aigum ze, ziemmename dage kehung kanre tewbe anui dage bam de lei, chuna du anui du cheu lei. Seulabe ge, kelai i poine keu tum, aibe, ai, pau le, tewsang da, tewsang da, pedung kau. Dai ge la mei ze wang ze, tei kau bi lei mak ka pedung kau, pedung kau. Kelak sia poine ne kau tum aibe, lu tew da, chu de, chu de, chu de. Mi pa mane kau lu. Seulabe ge, anui dage la lei. Samrambe ge lei ze, kelak siabe peu ne, ’nzei tun bamme su du, kelaibe peu ne, ’ngkuirui bamme su du, chuna samram ge du, kangkuibe peu, kelak siabe peu du, kangkui bam ge chau bi ta lei. Anui mixing ne du aigum ramme misongga ze bam lei. Aga anui dage kehung kanre tewbe bam ni zai na, anui Christian ne kuime mak lei, kacheube ze anui chi ke lei. Kegu kelia tew makbe, aize kat ta, kegu kelia tew makbe lei ze, siabe chika ze bam lei su du, kelaibe puipeu du lia u, ibe chika ze bam lei su du, kelak siabe pui du lia u, acheu ze anui dage bam lei dega, aigumbe ramme ze, anui Christianme hepuime dage, aiza dau lak lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Zai, kereu kechum ge, zai kedadabe ramme telung ibe ram du misongga ze lamui rei lei. Dega, aige anui pie keu gaibe ge, gu telung ge, anui bam di zai na, anui ze Christian hepuime bam rabe ’nchui petak, petak ge anui pa ’nchui ge anui sap de lei. I ze Christian hepui sing de lei, kacheube ze. Anui mi karunne ning chi di de lei. Kane mâ ’nchui ge ga, pau chui ga cheu mak ga ’nza sa, i ge sang de ga di za, mâ ’nchui ga i tew ngau la, nang Christian, i Christian pui chang rei lei, Christian pui bam rabe ’ntak pa ’nchui pa kezei i sam mak rei lei, kacheube ze. Anui mi karunne anui chi ke lei. Daze, chunage aige anui sakeu gaibe luigum ze, anui du, anui telung ze, Christian hepuime bam rabe pa kezei ge anui du bam gai ke lei, kacheube ze, chunage sa gai de lei. Ai, page 3 ge, aipau telung ibe bambe kau du ze â, mina mi ne, i Christian hepuime de lei ze, acheu mak se du, miramme ne aipau pui â Christianme de lei ze, acheu ze ngau pat de lei. Ze, aige anui du rangchi chiak ka de lei heu. Dage anui du, anui ne pau lui lung ibe ge, anui ne lung bi ze na, i Christian hepui de lei. Ze, acheube ze anui du ngau pat ku de lei, acheu lei. Christian hepuime benai mobile. Page number 3 ge lui. Christian hepuime benai mobile. Chuna ting ge kedeirei ge mobile tei mak ze bam ra hangge tesie makbe li gum ze bam lei. Mobile tei sing ra nang sing de lei. Kane mobile ze petâu makbe ge tei gai kam dibe nchui ngau pat lei. Mobile ge mâ kibe leine lamui, zai mâ kesiabe leine lamui lei. Christian hepui kibe sam, sam ramme, samkie lamui, zai kesiabe rasam du samkie lamui lei. Mi keneibe tew peran ga gai rabe lui â nimpat chi, kane mi keneibe ran tew chi gai rabe â nimpat chi lak gum bam lei. Chuna ting anui Christian hepuime ramme mobile gene, mobile gene, nimpat chipie, nimpat chipie, nimpat chipie, aigum za anui bam lei. Daga anui mobile anui pie lei ze, herasam, tewkammibe rasam anui pie mak lei. Serial ramme pie, aine, ngka TikTok gu ramme, kesiabe ram runne anui pie ze bam lei. Anui du mpui mak ge ngua ga rabe sam bam lei. Anui â film piebe ram lei ze, kesiabe ne anui â tei kau heu. Kipeu ze anui â lu tei mak ge, kesiabe peu anui â lu tei tei kau. Anui film piebe, serial piebe ram lei ze, pe pau penai, penai pe mupui kakge, pe mupui benai, pe pau kakge, aigumbe kesia siabe ramme misongga ze bam lei. Piebe ka'nching kau de lei, o, cheu tew na i ku da, cheu tew ne, cheu ku ze, cheu ku ze, chi gu lei, kane, ibe ze anui tei mak lei. Kane kesiabe runne anui tei lei, pau ziegene, mobile anui teibe ze, kiba anui nimpat chi la, kane kesiabe ramme pie ra ba, nimpat lu ze anui pie lei, he. Aipau ziegene, mobile teibe ze du, i kesang da, kane, anui hangge kesiabe mpui kat ke la lei, kacheube ze anui si ra de lei, teichi mak ti zai na, cheu ku da chi de. Mi ge, mi gu DP, display picture zai, status ge pie gai dege, Christian hepuime gu Christian kezei makbe lui ramme kai, zai mi gu status ge, miram ze ngau gai lakbe sam, mi ra tabe, mi lungsiabe sam ramme ne kai ka'nzie lei. Mi gu status zai DP gene, mi telung singbe teilia gai lei. Mi na kibe zai mâ ningchibe pa telung yibe, zai peraikiebe status gene chi lei. Status gene mi nai mi pau zai, mi napeu zai, miramme, name peireige ngau gai lakbe sam ramme, raw gai lu ze, tei da gaibe, ze mi karunne, mi yi makbe teiliabe chang lei. Status gene Christian kezei teibe, kezei teibe sam ramme, kelunbe, kehungbe, zai Hera ze tuabe sam, zai mi kangme, zai pe baume ze ketuabe sam ramme, raw gai lei. Christian hepui ma, aigum ze raw gai lei kacheu lei. Kane Christian hepuime ting ka tingchua du mi sa tat kam de lei. Anui Christian hepuime ramme, melui du ki mak pe ramme, status ram ge kai ru he. Status a, nang kang dai kieme la me leine ning gu status ngau kam kau. Mi anui mi gu status ne mi tew ze tew, Facebook ne mi tew ze tew ze, kai ne neibe kai ze, acheu ze anui bam lei. Daga, chigene, a zangpui dai gum ku mei, zangpui dai gum ku mak meibe ze, chi pa kap ku lei. Pau ziegene, anui mobile teibe ge, kibe ze, kibe hangge anui tei gai ra lei. Herasam ramme anui kibe anui kai ra lei. Zai, status gene herasam du anui pau dibe bam lei. Hera du chime du chi mak du misongga ze bam lei pau ziegene. Chigene anui pau gai di lei. Kane anui a, status gene helui lung kesiabe, mi lui lung kesiabe tak ramme, mi paî ni kaibe lui lung tak ramme, zai ne mi ki lung kangge kahegeibe, mi kanghiam du mi ra tabe ramme, mi lung wangchang makbe ramme, misongga ze anui gu status ne kai ze bam lei. Daga, hena ngau kam, acheu de tai lei. Pau ziegene, aigum ze acheu mak ra, acheu makbe yi lei, aigumbe kesiabe namai anui Christian hepui chang ze bam ma, mi kezei, Christian hepui kezei anui bam rabe tak, anui du Bible gene ketei gai lui ge, anui lung ze bam ke lei, kacheube ze, aize sa de lei. Daze, namai anui Christian hepui anui chang ze bambe kezei ge, anui lung ra dizai na, aige status gene Christian kezei teibe sam ramme, kelunbe, kehungbe, zai Hera ze tuabe sam, zai mi kangme zai, baume ze, ketuabe sam, misuibe sam, zai Hera sam ram du, anui chigene anui pau gu lei. Christian hepui luilung ge anui lung ku zai na. Kane chigum mak ze, anui dage kesia siabe ramme anui status gene anui kai nsui ze bam lei. Dage, namai, anui ruage, a gum kai la mei, kai mak la mei, ya chi mak. Tewbe ze da ya status lei pie kangki gu mak ga. A gu i kanang menchui runne ya pie ku da ga, i kanang menchui runne kai du kai da ga, i ze chi me, tew ku mak ga, yam chi du chi ma, chau kai la me, chau kai ma la me, lu ya mau chi me le. Nui gu kia lu ze rang ku mak oi, ya status pie ku mak. Aigum ramme ya pie ra hi du ga. Status ge, kai ra hang du pe hi du ga, pie ra du pe hi ga kau. Ane, chuna ting, rehei. Kenu anui tat tibe gu ge, ma kau lei ma lei ze, Bible gu sam lu anui ge tei bam lei kane, chuna rehei hangge, anui kanangbe ziegene, aipau sam ze kai ku lei. Dage, mina kekieme mobile gene i rabe lamui, mina kekieme mobile gene mi chu, hera kiangna, hera ki, hera kelum rabe, anui du tewnam rabe, misongga ze bam lei, kau ziegene, chuna ting rehei hangge aize nang lei, ziegene aize kai lei. Christian hepuime benai WhatsApp, page number 4. Chuna ting ge WhatsApp bambe ze i sang lei. Kane pui hepeume sang lu kat kat du text tewbe gene, pelui i makbe ge helung gut kai lu ze, kelak hegei ra changbe du chang chang lei. Hepuime, hepui zai hepeu hangkesa ma, pe gu mobile pe napeu ze tei ra, pie ra, teimeume du la lei. Zai hepeume du pe nâu ze dei ra, pie ra, teimeume du la lei. Hekim sang pe napeu chi ra i makbe ramme ngkim gene text tewbe ziegene. Zai miramme kipeu, miramme kipeu, zai rahangme ze ngkim gene phone tew, aibe ramme deu hanggene phone teibe i mak lei. Kasang ang. Kami kama lau. Ane ma kai wang ba ga gu le ga lau de le. Kane, ai ni Presbyterian ramme sang na sui ni. Ndui wang gai ne. Henâu tedeu ne, kelak tedeu ne, kelak chak tedeu ne, tu kam la, kelak, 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 bai ki mei se ke di be he. Dang nui da, ai da, ai na na te si lak lei. Executive committee me kai da ni lau, executive committee ne ki da. Kelak ze, aigum ze, anui ga ge bam lei. Kau ziegene chuna ting aigumbe bam lei. A mi dage mi kanggiame ramme dage du aigumbe bam lei. Kau ziegene, chuna ting rehei hangge ai nang lei ze, ya ka, si ka lu ze ya kai ku nui. Dage, ka ze, seusia na, seusia pei di da. Tew mak ra hangge heu. Dage, kim nai gume tewbe ram bam lei. Zena ge kim dage aigum ze tew tat, tew tat tibe ya sa ku nui. Tew makbe sa ku mak ga tew tat tibe i nang ka aige kai ku lei. A ga aigum ze, ziemmename dage pe nâu pe napeu chang lu ze. Pe nâu pe napeu chang lu ze, kat kat tu kangkimbe, mâ mâ kangkimbe ramme bam lei. Aigumbe gene ndaigum ze, mi ki kelak ze, nang Christian, Christian hepuime kezei, kezei lei. Christian hepuime bam rabe tak sing nang bam gu lei, acheu chi ra lau. Acheu chi lak de lei. Dage pau ziegene, namai aigum ramme bam dibe ziegene, chuna kedei peirei ting misongga ze, pe na, azang nâu tew lu ze, azang nâu tew lu ze, pa da lu ze, azang nâu tew dai di ze, azang pui du, azang peu nâu, azang peu ze, azang pui du nâu tew gu ze, ane chi sau da lu ze, azang peu nâu tew du, azang peu du lu dai ze, aigum mia ne chuna tingpui ze bam lei. Nkau gene lau. Aipau ramme WhatsApp ramme gene de lei, Facebook ramme gene de lei. Facebook a sui beauty mood kai lu kai bi ga i lei ngka, ngka i lei de. Te sa, heru sut lame he i lei ni, heru sut lame. Kade beauty mood ke kai bi ga lei bi ne. A bang lu ne kai bi da sui. Ga lei bi ne ga ngoi sang se Facebook a ma su da. Ga phone wang ga de lei. Hello, wang de lei. A ga sui. Phone mi nang pau pau ai, hangge pe ki ra sam lu dang mai ze. Status ge ze i bi nia ne kai, Facebook ge ze i bi nia ne kai de ga, hang na ze, ke ke tu ngau mi da, a ga hang na phone mi ne pau ze, pe gut pe ze, pe chua pe ze, bam da, bam bam ne ge, ke, ne man kai, anai na phone mi ne pau na man kai nai dau ke lei, anai dau ke lei, ze lei ko, a dau ke lei, ze wang da de ge. Ta wang a ge rangpeu da, wang ze ntau pau da. Rangpeu mak rei kau chi lei ze, mpeu nung rei kau. Ntau pau da pa, dege, ai chi leu pui ze wang da. Wang ai dege sui, ai pa lei ze wi, mei mak lu chang o, leu ching sang ni kau da sui. Ne pam pau lei chi le kang sang. Ai, leu ching sang ni kau sui ga, leu lei, i mak ti rei kau pa ze he. Anui gum ze, tezuang chi pum, wi anui pau kau, pau na ya tezuang chi pum ze, kang sia lei chu ku gum ze. Tezuang chi pum sau ne, nung sia ti rei kau sui, pui ze lei ze. Chine leu ze ching ai dai sua. Ai da ga chi sa du kang ge pa chi kau ba, a leu chi lu wang da. Nang kau ra ria, ai la da, a pau du kang la da, du tu, dege rang pe ze pi ze dege, penai a pau tak sa, ui peu ui pui lau da. Ai da ga sui, pa ze pelung ai la ka, rang pe ze chi ne. Chi, nang pui sa, ai da dege, pa ze chi ne, pau ai lu, aige i la da, du tu, ai lu ga pa le pelung ai la ka sui he. Facebook gu mute penai, face to face gu wang zua ta de sui. Ai da ga pa ze le ning lau la ka. Ai ya, leu mpui ze le pa hang a, wi rang peu ze rang sia sang ni lau la mpeu nung ze. Ai da ga hang a ze wang lu ze, dau sang dau lu ze, sa sa sang a lu ze hang a. Ke da ke, ai na i ze hang a rim na le ke, rim na dai. Ai gum kau sui. Ai ga mi dang, mi dang lu ne ka da sui, Facebook ram ge, mi chu liabe ge. Ai ga ai gum ze namai WhatsApp ramme, Facebook ramme, anui teibe ram gene, ai gum ze mi song a ze. Ziemmename ki kelak ramme ge, namai anui Christianme ramme, kekieme ai gum ramme bam lei, pau ziegene, chuna ting rehei hangge kannang lei, kacheube ziegene, kannangbe, chi lube ziegene, aize kai de lei. Dage namai aige nang ka, aige chipaime ramme, mi chang wang dime ram la lei. Chime ram hang a mâ sang wa de lei. Kane mpui nung poiname ngkai ni nu lai poiname, bamme bau ze, nting ra mai. Rang sang ku du wang gu, rang sia rak ku du wang gu, chipau ruage, ning anapeu anapeu, acheu a ku lei. A ga pau ziegene, phone ne ze tew ma wang wang sui, mi chu, phone ne tew ma wang lu ze, mi chu, nang a, nang chu, acheu ding ngau dege, nang gu, ai, DP ge ngau ge, lei ne, nang dai ge la lau, a gum ramme mi song a zau wang sui, phone ga penui kau lei sei tew te, nuai. A ga sui mi lung ze, mpau bi, te bi, mpau bi, te bi, mpau bi, te bi, ga sui, mi kak ki ge, kesiap ramme pe ra, mi song a ze, mi chu de kau ramme, pui ze bam lei. Pau ziegene, anui WhatsApp teibe ramme du, Facebook anui teibe ramme du, anui mi karunne, mi chu control tew ra, kane, chine kiyibe ge anui tei gai ra, kesiabe ge anui tei gai mak ra. Aize anui namai, Christian hepui anui chang ze bamme, anui nting sing ra lei, kacheube ze, anui si ra de lei. Kane Christian hepuime WhatsApp gene miramme ki, aige la lei. Zai miramme ki peu zai rahangme ze ngki gene phone tew, aibe ramme deu hang gene phone teibe i mak lei. Kane mi ne kesiabe, tâtew gai rabe hangge, phone tei tâtew gai ndi de lei. Christian hepuime, WhatsApp gene, miramme ki kakebuak mei, mi kangme ki kakebuak mei, leu zaine du, mi ne WhatsApp gene penui ze, kemai zun gai lu ze, kakebuakbe problem, tew'nsau gai ra zai, mi kangme ki kelak ge, tube ze, tew hegei gaibe ze, tew hegei gaibe ze. WhatsApp gene penui ze kemai zun gai lu ze kakebuakbe, tew'nsau gai ra zai, mi kangme ki kelak ge tube ze, tew hegei gaibe ze, Christian hepui kezei de lei, ze aige cheu de lei. Ga WhatsApp gene, zai anui phone teibe gene, kiyibe mâ keta leine anui kiyibe anui tew wang gai ra hangge misongga ze bam lei. Anui ne yibe mpui ge tei gai zai na. Dage namai anui Christian hepui anui chang di zai na. Christian hepuime telung gene anui bam di zai na. Anui ze, meramme ki kelak te sie sia ze bam zai na. Anui, penui du, kiyibe gene penui du tei zei wang gai ze. Penui du tei hegei gai ze, penui du deseibe anui tew gai lui lei. Christian hepui mâ WhatsApp teibe ge, miramme ki kak ge, aige lak mak mai, kak ku mai. Meramme ki kak ge, desie sia ze, hak te ra changbe nchui ramme ge, WhatsApp gene du tew desei ra tew gaibe ze, Christian hepui kezei de lei. Zai Christian hepui mâ aigum ze bam ra lei, ze, acheu ze, ra wai de lei. Dage namai anui WhatsApp teibe ge, petâu dibe, anui hangge petâu dibe, petâu di kesang gu lei, kanang leine, ngai mak su du, WhatsApp anui tew di, anui phone anui tei di, tei ba, tew di anui tew di lei. Kane anui ne kesiabe ge tei gai di zai na, michu duai kau rabe, michu tew kau rabe. Misongga ze, phone ge bam lei pau ziegene, anui aize nting tei ze anui tei ra de lei, kacheube ze, aize phone gu de lei. Christian hepuime benai politics. Politics. Na ting a, ziemmename kedeipereime, ziemmename hepuime ram ze nching di de ga. Politics ge lei ze anui kakzau da pau ziegene, aize keduine ge ai lu ra de lei. Politics samkie ze Greek melet. Greek melet gene politics da, politics ze polis. Polis parimba ze heram city kacheu lei. Chipau ziegene polis, sipai ze heram kereibe ze kacheu lei. Heu, zai chi politics ze heram kedei tei ’nsap rabe deu ge, tâtewbe ramme du ze politics kacheu lei. Christian hepuime ramme lei ze Assam ram gu zai India ram gu citizen changbe luigum ze, government ne kanang nangbe ’nchui ge tâtew ra zai miki deu du kanangbe tew ra de lei. Kane election ting ge rangkâng hanggene saibe ki ramme tat rua ze rangkâng kiebe ramme zai party deu gene mi je president pui lei be chi ta kam di ze, pebaume ruage sua ze, duai ze, tâtewbe ramme â pelui i makbe chang lei. Zai mikiangna gu party hanggene mi gu herakiangna lui dei la rabe tâtew gaibe ramme ’nting ra lei. Chuna ting anui dei peirei ziemmename ’nching tat tibe luigum ze chuna anui ’mpuimi ram lei ze politics ge kezau di de lei. Politics ge anui kezau dibe ziegene aipau sam du tei gu kai de lei. Ga mâ kum ne election wang lai ga. Age, election wangbe ting ge eu lei. ’Mpuimi ne politics du gu ra ku de lei, tew du tew ra ku de lei. Kane Christian pui pa kebamme tak pa lui lung kibe gene politics du nang kezau ra lei, nang tew ra lei. Miram du kechuabe ne, miram du duaibe gene, zai kechak rangkâng hanggene nang tew mak ra lei. Ning gu kechak rangkâng hang ziegene vote du nang zua mak ra lei. Kane katelingbe, kapelingbe gene nang sambe ze politics du nang kezau ra lei. Zai chigumbe kau zene, Christian hepui kezei ge bam di zai na, nang politics ge nang tat, nang mâ kaube tew, mâ kaube tew ze bam leu su du, nang lui lung yibe ze, nang Christian pui kezei ge nang ne bam di zai na, mi du ningchu tiak kai ra mak lei, mi du ningchu sa gai ra mak lei. Kane nang kebam bamme ge, nang tâtew yibe ziegene nang kebam bamme ge ning lam wang gu de lei. Zai ne kechak rangkâng hang ziegene anui deu zie tew ze, chuak ketie ze, anui rangkâng hang ziegene anui chuan lui ze anui tew mak ra lei. Chidi chiza anui hangge, anui Christianme hangge tewnambe, anui Christianme zi tew kansiabe, zai hepuime gu kezei ge anui bam mak rabe ’nchi bam lei. Pau ziegene nung ka tingchua du anui samsabe gene anui seu de lei. Politics ge gu kai dege sui ’mpeumi ’mpeumi de lei. Zau sa mak peu lei ze, ’mpeumi ramme zau sa mak peu lei ze, zau gu kai da, zau ge sak ra, zau ’ndau gu ta. Aigum ne bam lei le ga. ’Mpuimi ramme du, tingchua gu du anui sabe anui seu de lei. ’Mpuimi ram du politics ge kezau ai, mi kang ruage wang dui ai, ’ntau dui ai dege, hezau ramme sak ram du, beer lei ma ram du, sak ram du, misongga ze anui hepuime ram dage du aigum ramme pat ze bam de lei. Anui chigum ze anui bam di zai ne, anui Christian hepui kebambe tak, Christian hepuime bam rabe lui lu tak ka, anui du chi anui du ketei mak lei. Chize anui tau mak lei. Pau ziegene, mâ keta leine ge, I Christian hepui lei, kacheube ze, mi karunne michu anui chî tei ze, anui tâtewbe leine ge, I a Christian hepui lei, zai I ze ’mpui nung hangkat lei, I a heleume mak, I a ’mpui nung lei, kacheube ze, mâ keta leine ge anui ningchibe ze, anui tâtewbe leine ge anui tewtat ra ge anui ’nting ra lei. Mengeu gu, page mengeu gu, ’ngkangpeu Christian hepuime keneibe sie, keneibe ge samtip rabe. Christian hepuime keneibe ge samtip rabe, aige anui ne rau nei ma rau lau, Christian hepuime keneibe ge samtip rabe, Hebrai peruak 6 gu bedum 1 gene anui kia keu gai zene, Christian hepuime keneibe ge anui samtip rabe, kacheube gu ze anui kia ra ngau kam de lei. Hebrai peruak 6 bedum 1. Christian keraime ting ge mipum temi rabe hanggene Christian ge gut kaime ziemmena samkie bam lei. Kane Christianme ze deisabe, kedibe wang gai dege, mipum temi ra hanggene Christian tewme leine hela dai kam di di lei. Jisu Khrista ze saugai dai kam di lei. Chigum ze chuna ting ge du, anui Christianme kerai ge, kechâk rangkâng hanggene, misie keli dai ze bambe anui ngau lei. Chidaze Christian hepuime changbe luigum ze, mi keneibe sie ge bam hekui tit ze bam ra lei. Miramme ngapeu mak ze kane, pelak dulakme, kemi giane bamme hangge anui ne peipat tat ra hangge tew ra lei, ze aige cheu lei. Aige, namai anui Christian hepui anui chang ze, kechâk rangkâng hanggene, Business tew ze bam ramme du sua ta da. Kechak rangkâng hangne, ran ze, ran ze, election ting ge du, mi gu business ge du, ze anui kechak rangkâng hanggene, cheu ze anui keta kedau ze anui lung ze bam lei. Dega, I Christian pui tew ta de lei, acheu mak leu se du, mi tâtew kesiabe ziegene, mi luilung ziegene, a ra sie ze I zuabe pui I chang ze bam la leu lei. Pau ziegene, kechak rangkâng anui peu ra de lei, anui ran ra de lei, nri ra de lei, kane, kanzeibe gene, kechak rangkâng du anui peu ra lei. Meram, mi hang i rabe, mi gu hang, mi chi kelai i rabe, mi lungting i rabe hang runne anui ning mak ra lei. Aige, Samramme gu prom number 4 gu pedum 22 anui Samson nai Delila gu ge anui ngau lei. Samson nai Delila gu ge, Samson ze Hera ne hatkai ndibe kau. Pechu ze Israelme je rei ra hangge, Samson ze kai kau lei. Kane, pa ze, pa lei ze hemei pum chang ze bam ziegene, Delila du ze pa kelak tew ai di de lei. Delila du ze pa kelak tew ai ze bam luage, Delila za, pa Canaanite kau lei pa. Hera du chî mak kau pui kau lei pa. Daga Delila du ze lu gai ze bam lei, lu gai ze bam luage, Delila ze Samson nâu tew gai de lei. Zai Samson nâu tew gaibe luage, Delila ze rangkâng ge tewsuabe bam lei, pe dage. Pau ziegene Palestineme wangpeu ne Delila ze, Israelme benai, Canaaniteme, Palestineme penui herei tew ze bam ting, heteu herei chang ze bam ting de lei. Chipau ziegene Palestine ge gu heguangpeu ne, Delila du ze kelu tew gai bei de lei. So, ning hang rangkâng ai kie ge peu gu, ning hang rangkâng ai kie peu gu, ning napeu du, ’ngkau tew dezaine, peran tew ’ngga ra meibe ze, nang chî le lau, ze cheu gai bei luage, Delila ne rangkâng tewsuabe ziegene, pe napeu du tewkau ra, pe napeu du tewchat ra hangge, pe napeu du ne, ze bam de lei, pe napeu du kiam de lei, pe napeu du kiam, nang chu ’ngkau tew zaine, cheu ra lau, nang chu na tew, pe gum zaine, nang ran tew ’ngga ra lau ze, me ze bam luage, Samson ne kera sa ne, kerai la pa dam keu bam lei kane. Pa kechumbe wangchang daga, Samson ze, Delila, pechu kiam ze, pa tew sak rabe teleu ze, pechu ngeu tew ze, teleu, teleu, teleu dadege, Samson ze, pe lungsing ze rang gai ni lei Delila du. Aga rang gai nibe luage Delila ze, chî de lei. Peteureime wang ze bam luage kerai lua, kerai lua ga, pe napeu ze, Hei, Samson, Palestineme wang mui de lei, chu de lau, be ge, pa rang a lui tew chu lak da, ai da kane, zua le, chu dai di. Pa kenabe tew dai, pa kenabe neu dai lu ze rang a luibe tew dai bei, dadege, hera rian ne pi lu ze, kachibe tei lu wang pi dai lu ze, ma chu lak da, ai dadege, Samson chu mui de, Samson Palestineme wang mui de lei, chu de lau, zua le, chu dai da. Ga penui ze tew lak, tew lak, tew lak ze bam ze, pengeu tew ze, pechu tingeu ze, teleu zun ai lu ze, Delila ze, pe napeu Samson ze, nang chu ’ndaigum dezaine tew nang ra ga ra te lau, ze neu, neu, neu ze bam luage, rang ai ni de lei, pe lung leine. Rang ai nibe luage, Delila ne, chize tew kam mai be ga Palestineme wang da ga, pechu ze tew chane ta lei, Samson du ze heu. ’Ngkau hang ziegene lau, Delila le rangkâng hang ziegene lei. Aga pa rangkâng hang ziegene pe napeu du pa tew, zuane ta lei. Anumai anui du, anui du, anui rasie ze kechak rangkâng hang ziegene, mi ki kelak yi neibe ziegene, anui ze mi hut makbe, anui peu ze anui tei ra hangge anui kaningbe ziegene, anui du, anui rasie, mi karunne mi su du zua, mi rasie du anui zuabe pui anui chang lei. Dadege, namai anui Christian hepuime anui chang ze bamme. Tew ra de lei, anui kechak rangkâng nui peu, peu ra de lei, kane, yibe gene, kanzeibe gene, anui peu ze, ’nri ze, anui tew ra lei. Kechua keduaibe gene mak ze. Kechua keduaibe gene anui tew zene, Juda Iskariot pe lei ze, kechak rangkâng ziegene pelok pe wangpeu Isua ze zua de me heu. Chigum de lei, anui aigumbe kau pui, anui chang kam mai gu de lei dega, Delila du ze, Delila ze, chipau ting rehei hangge, Delila ze sialangbe ’mpuimi hangkat, pechu first gu, sialangbe gu ’mpuimi hangkat ruage, railangbe pui hangge, list ge, Delila du tei gu lei, Bible ge. Apau ziegene, namai, anui du, chigum ze anui du chang lam de lei, kechak rangkâng hang ziegene, dage. Anui Christian hepui ma, aigumbe luilung tak kesiabe ram ze, anui dage bam mak ze, kane, kanzeube ’mpui ge anui tew tat ra lei kacheube ze anui chi ra de lei. Christian ne puime ’nri rabe. Aize tingting kage hepuime, hekuâ hige chu lu ze, hedui tuak cheu tau zai ’nrui kebak teleu ze ’nri kesang, zai tâ du kie kesang bam lei. Kane chuna ting â aigumbe tâtew ramme â ’ngga de lei. Sudu chuna ting ge du miname je kateleube ge tingtie hepuime chu zi lu ze tâtew gum ze, miname hangge chu zi lu ze, penui gu school tew hangge tâtew gai ra lei. Hepuime â ’nri sing ra kanang lei. ’Nri mak kahangabe ziegene miramme ki ge miname je kai gai ra chang zai, siki ram ge minam ramme je tâtew ra chang lei. Zai, churibe ziegene kilûng kelak ge tâtew wang kam lak di dadege, hegei ra du chang chang lei. Chidaze Christian hepuime chu zi lu ze, hechua tâ ramme, tew ’ntiari lu ze bam ra lei ze. Anui aige, acheu ze rau gai de lei. Aige, namai ’nda ting â anui ’mpuimi ramme tingchua chu zi lu ze, cheu tau ze, hedui tuak ze, helang ze, chi tew kam helu ma, helu pak dai da, anui acheu ze tew lei. Kane chuna ting â chipau ting rehei â ga de lei, ga de lei, cheu de lei. Ainame lungtimi kam de lei, lungtimi ne tew ni na napeu chu kam lei, ni chu ma bam bam ting nung ka dam bam da heu, tarai dibe class ge. Ga chigumbe ting anui chang ze anui bam di de lei. Kane namai anui Christian hepuime, tingtie gum ze, ’nrui tei kebang, ’nrui ramme ze, cheu tau ze, cheu gim ze, helu tat ze anui tewbe ting ga de leu sudu, anui tâ hangge la rei lei. Anui tâ hangge ’ngkau lau, chuna ting â, mi name ze leusi ketei ra hangge kaibe ting lei. Daga anui name du ze anui ne leusi ketei rabe ’mpui ge anui ne tei ge sing gai rabe lei. Anui timi neibe ziegene mi name du leusi ketei ra pei ra ngarau pei lak ze, mi ki ge kai, mi ki ge kai, penui gu tew ra hangge, penui gu hiwangbe tew ra hangge kai, acheu ze bam lei. Kane chiza, kedeirei heguangme gu government ne du chize lu nei mak lei. Labour, child labour ze heguangme gu, kedeirei heguangme gu hingde sie ne du chize lu mak lei. Chui gu. Kebang ki ge du kai gu. Kum kere de sa chang mak lungki ga, mina poine du ze, miramme ki gu tâtew hi rua ze bam ra hangge government ne pei mak gu lei. Chui du chui lei, chize, chigum ze teibe kau ga kebang ki ge du kai gu lei. Azene, hera mi ngau hangge du du anui ’nzei mak gu lei. Anui name sui, anui ne lungkeu kau sui ga, anui ze hung ra kau lei. Dage anui ne hung di zai nang kau tew gai ra se. I leusi chî mak pui chang di da, i leusi chî mak peu chang di da ze. A na du pei chî sing gu. A na peu du, a na du pei ze, sai de tew sing gu, leusi chî sing gu, kacheube lung tak anui pung lu ze, anui name du anui teleu ra lei. Zai, anui name du, leusi ki ketei ra hangge anui kai ra, kaibe ge du, teleu mi zun ze anui teleu ra lei. Leusi ketei ra hangge penui puâ kai kam ga lu zane, penui du hangka ze anui puâ tui lu ze, mi name du anui kelum zun lu ze school ge anui ’mpat kai ra lei. Da John Wesley pui rasam anui se bam ne. Seng kam mi pe ga nai ze, sa zai nang ta da, pe na rang menge nang kere de se. Pe na school ta ra zane hangka puâ tui ze kelum kam, a lu ze John Wesley pui ne pe name du lang ai lei, pe name ketum pang pai kau chang ma, ziemmena hangka chang kam di lei. A chigum ze namai anui du chize tew ra lei. Anui du, anui name du, anui du leusi ketei a kai ra lei. Mobile gene, pie ze, mi ze gene, chu wang ra ze, mobile ne keban rui, keban rui, keban rui. Peting tatbe chi ma kum ta, hai, school ta ra hi sang na, clock la, clock la, clock la. Chau ta du. Anui name du cheu lang kam. Lu mai ma. Anui name du mâ kibe ketei ma. Aigum ze, anui bam lei pau ziegene. Anui acheu mak ze. Anui name du, daikum mei se du, hera ’mpui ge anui ngua ga ra lei. Anui name hangge du, anui kelum sing ra lei. Zai, anui ze, ’nri sing ra hangge nang di de lei. Zai ne, lungmang ge dai de ga, aya, mendai gum la mei chi ma. Lungmang ge dai de ga, mi name du leusi ketei ra ne, ketei ra ne, leusi, tuition ta lei ne, school, leusi ketei ra ne, exam tew lei, pui du ra ki ta da, peu du ra ki ta da, pe na du ra ki ta da. Te, school ne, school, ma leusi ketei ra lei, ketei ra lei, ketei ra lei. Sunday mai, Sunday school ge lang ai ta da, penui na du. Chize ’nzeime lui sui ku lei, ze be ze i ne mang ka sai nui. Anui name du, leusi, kia ra hangge lang zi ra da, heraki tat rabe mai da, peize heraki tat sing ra hangge lang ai ra. Pa heraki ge ntau ai dibe, kunta ga kat, kunta ga kat pi pa ntau ai dibe zene, leusi chi mak. Leusi pa kat chi lak tai lei, exam tew chi lak tai lei, pa ra mong mai. Anui name du tat kum mei su du, exam ting zai lu mak du heraki ngua du tan tew ra. Zai, hera tingme wangchangme mai ge, anui name du Sunday school ge ngua gai sing ra. Sunday school ge pa la mi ga mei, ana la ga mi ga mei, ngkia pa ze, nnam gu, Sunday school gu du ngkia pi lei. Nname la mi ga mei du, ga la leu na peu lu lu ze tei wang ai du. Kedeirei gu kaningchime du anui na du ketei gai ra, zai, hera sang du anui name ze ketei gai ra lei. Chigum ze chîngchube kau mina poine ne, pa chîngchu ze herang heleu pat ze, pe kanghiam ra wang ai ze, pa mi ra tat ti leu su du, pe zai ge pa chîngchum gai dibe za, pa mi ra ra zene pe karunne chi lu ze pa ning di wang gai de lei. Pe zai ge gut kai dibe ziegene. Pau ziegene, anui name hangge ndaikum mei su du, anui du nri gai ra lei, nchuak gai ra lei. Pau ziegene, anui mâ keta lei dege nemai, anui Christian hepui mâ, hepui mâ teacher lei zena, aize anui tew sing rabe, anui tew de lei, kacheube ze anui chî ke lei. Mobile gene anui nri ai mak ke lei. Mobile gene pie, pie, pie ga anui name dage lei la lei na. Ga mi name ne phone kie ze kie, phone kie ze kie, phone kie, mi ne tewlia bi da sui. Mi ne pie lia kebat lia bi da sui. Pie lu ze mi ne tewlia bi da ga, mi name ze leusi dia kata da, raki ta kata da, zina wang bi le pai, pai le, bam lei de ketuapat ta da, ngeu tew la mei chi ta da, aigum ze bam di de lei de ga. Pau ziegene nemai anui Christianme, hepui, mi kezei, mi telung ge anui lung lu ze, anui name ram ze du anui tei gai ra lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Hepuime kakellumbe. Kakellumbe ge tâtewchibe rezie bam sing lei. Hekuâ hige chu lu ze kakellumbe kau, hepui ki kelak ge, pa kakellumbe ra chi ngau ngau lei. Pe ki kelak ge kakebuakbe dau leu su du, kakebuakbe ze liau bi gu lei. Liau bi gum tai lei. Liau, liau, aige rau ngau da ni, liau, liau sua mak lei, ze za katew ku da. Kane miduanggabe heput ze, Khrista ne tew'ncha gaibe lei. Zai keduaibe ge samtip ra, Hera ne nga bei lei. Heu, aigum ze, rehei keraibe ting ge, Samuelbe pui ne, Samuelbe pui, Hannale. Hannale ne, kelum ze bam lei. Kanale ne du, temple gene zuapat mak ze kelum bam lei. Zebe samramme anui seu bam lei. Aga pa ne kelum ze, pe ki kelum ge pe name ramme hangge kelum, penui napeume hangge kelum, acheu ze, pe gu herakiangna hangge kelum ze, pe zatme hangge kelum ze, acheu ze bam lei. Achigum ze, tewmibe ziegene nemai, kenung ga sa tat tibe ge, Timothy keraibe, Timothy pa kenabe peruak kat gu pedum mengeube lei ze, Eunice le benai, Lois le lei ze, penai name ze, Timothybe ze Hera tâtewbe kau ge ngua gai lu lei, ze kua anui seu lei. Achigum ze nemai anui hepuime ramme du, anui name ze ’mpuiki ge ngua gai, zai anui du kakellumbe kau, hekuâ ’nzua ze, chu ze anui du kakellumbe kau, hepuime, anui du chang ra hangge, anui du tew ra de lei.